Pensé que el amor era como el viento del desierto que azota Melilla, invisible, pero capaz de erosionar hasta el alma más dura. Hasta que esa noche, en la penumbra de nuestra casa en el barrio de La Vieja, mi hermano Adrián me miró con ojos que no reconocí y susurró: si te atreves a ser tú, nos destruyes a todos. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de fiesta en la Plaza de España, respondí: ya me has destruido tú, hermano, fingiendo que no existo. Aquellas palabras no fueron un grito, fueron una grieta en el muro que nos separaba. Y por primera vez, el secreto que me ahogaba salió a flote. Crudo y sangriento, como el mar que devora las rocas en la frontera con Marruecos. No era solo un secreto. Era yo, Miguel Ángel, el mediano de 3 hermanos en una familia de pescadores ceutíes que se mudó a Melilla huyendo de la miseria en los años 70. Mi padre, un hombre de manos callosas y bigote espeso como las redes que tendía al amanecer, nos crió con el salitre en las venas y el miedo a lo diferente grabado en la piel. Los hombres aman mujeres. ¿Y punto? Repetía mientras afilaba los anzuelos bajo la luz amarilla de la bombilla en el taller improvisado de nuestro piso en la calle General Macías. Adrián, el mayor, era su orgullo, alto, moreno, con una risa que llenaba las tabernas del Real y un puñado de conquistas que contábamos en las noches de Ramadán, cuando el barrio se iluminaba con faroles y el aroma a cuscús flotaba desde las casas vecinas. Él amaba a chicas. Claro, las besaba en las sombras de la muralla de la Concordia. Y yo fingía no envidiar esa libertad que él tenía sin esfuerzo. Yo, en cambio, crecí observando. Desde niño. En el patio polvoriento de la escuela pública. Mientras los otros chicos pateaban pelotas y hablaban de pechos y faldas, yo me perdía en las curvas de los hombros de un compañero. En la forma en que el sol delineaba sus músculos bajo la camiseta empapada de sudor. No lo entendía al principio, era como un hambre que no se saciaba con pan y aceitunas. Melilla. Esa ciudad atrapada entre dos mundos, el español católico y el marroquí islámico. Me enseñó a esconderlo temprano. En la iglesia de la Sagrada Familia, donde mi madre nos arrastraba los domingos, el cura hablaba de pecados que pervertían el orden natural. Y yo bajaba la cabeza, sintiendo el peso de las miradas de los feligreses como cadenas. Adrián lo sabía. O al menos lo intuía, una vez. Cuando teníamos 15 años. Me pilló mirando demasiado tiempo a un chico en la playa de la Hípica. No seas maricón, Miguel. Me espetó con una palmada en la espalda que dolía más que un golpe. Rió, como si fuera una broma. Pero sus ojos se endurecieron. Y desde entonces, entre nosotros se instaló un silencio espeso, como la niebla que sube del estrecho en las mañanas frías. Nuestra familia era un microcosmos de Melilla, tensa, vibrante, al borde del colapso. Mi madre, Fátima, hija de un español y una rifeña, cocinaba tajines y paellas con la misma devoción, rezando en árabe por las mañanas y en castellano por las noches. Ella era el pegamento, la que suavizaba las aristas de mi padre con sonrisas cansadas y manos que olían a comino y limón. Mi hermano pequeño, Javier, era el inocente, un chaval de 17 que aún soñaba con ser futbolista en el U de Melilla, ajeno a las grietas que nos partían por dentro. Vivíamos en un piso de 3 habitaciones en el centro. Paredes agrietadas por la salitre. Balcón con vistas a la Medina donde los vendedores ambulantes gritaban ofertas en darilla y español mezclado. Yo trabajaba en la ferretería de Don José.
vendiendo clavos y alambres a marroquíes que cruzaban la frontera diariamente. Soñando con una vida que no me asfixiaba. Pero cada noche, al cerrar los ojos, veía rostros masculinos, duros, suaves, prohibidos, y me despertaba con el pecho apretado. Como si el mar me hubiera tragado. El Big ACH empezó a acumularse como arena en las botas durante una tormenta del desierto. No fue un estallido, fue un goteo lento. Corrosivo. Adrián se casó con Lola. Una chica de caballas con curvas que volvían locos a los tíos del barrio y una risa que tapaba sus inseguridades. La boda fue en la ermita de la Virgen de la Victoria. Con fandango y cordero asado. Y yo fui el padrino. Sonriendo mientras el cura los unía en santo matrimonio. Pero en la fiesta, bajo las guirnaldas de luces en el salón del Hotel Puerta de África, Adrián me acorraló en un rincón. Ahora soy un hombre de verdad. Miguel. Tú también deberías buscarte una mujer. No seas el raro de la familia. Sus palabras eran como cuchillos romos. No cortaban de un tajo. Pero desgastaban. Yo asentí. Tragué el nudo en la garganta y bailé con primas que me miraban con lástima. Preguntándome si algún día me atrevería a confesar que su perfume me daba náuseas. Que lo que anhelaba era el roce áspero de una barba contra mi piel. La presión creció con los meses. Mi padre, con su artritis avanzando como la marea alta, empezó a quejarse de mis raras amistades. Yo había entablado una relación secreta con Karim. Un chico marroquí que trabajaba en el mercado central vendiendo dátiles y especias. Nos conocimos en la frontera. Durante uno de esos controles caóticos donde la Guardia Civil grita órdenes y los moros intentan colarse con sueños de Europa. Karim tenía 22. Ojos negros como el petróleo y una sonrisa que desarmaba las alambradas del corazón. Nos veíamos en las calas escondidas de la Mar Chica, donde el agua salobre lamía las rocas y el horizonte se fundía con Argelia. Allí, bajo la luna que pintaba todo de plata, nos besábamos con urgencia, como si cada caricia fuera un desafío al mundo. Eres mi libertad, Miguel, me decía en un español torpe, aprendido en las calles de Nador. Pero la libertad era frágil. Una noche volvíamos caminando por el polígono industrial cuando un grupo de chavales del barrio nos vio. ¡Maricones!, gritaron, lanzando piedras que silbaron cerca de nuestras cabezas. Corrimos, el corazón en la garganta, y Karim juró que no volvería a verme por mi seguridad. Tu familia te mataría antes que yo, dijo. ¿Y se fue? Dejando un vacío que olía a jazmín y traición. Imaginé contárselo todo a Adrián. Mi hermano. El que siempre había sido mi escudo. Pero él, ahora padre de una niña llamada Sofía, se había convertido en el guardián de las apariencias. En las cenas familiares, con el plato de pulpo a la gallega humeante en la mesa, soltaba comentarios que me helaban la sangre. En Melilla, si no eres como los demás, te comen vivo. Mira a ese vecino, el que se fue a Madrid porque no podía con su cosa. Mi madre desviaba la mirada. Mi padre gruñía aprobación. Y Javier reía nervioso, sin entender. Yo me tragaba las palabras, sintiendo cómo el secreto me pudría por dentro. Empecé a beber más en el bar El Riff. Ese tugurio en la avenida del Generalísimo donde los parroquianos fuman habanos y hablan de fútbol y fronteras. Allí, una noche, un turista escandinavo me rozó la mano bajo la barra.
Y por un instante cedí, un beso robado en el baño. Amargo como el anís. Al día siguiente, el arrepentimiento me golpeó como una resaca, no por el acto, sino por la soledad que lo seguía. ¿Cuánto más podía soportar esta doble vida? ¿Fingiendo risas en la playa mientras mi alma se ahogaba en el estrecho? La densa acumulación de silencios y miradas evasivas se rompió en una tarde de julio, cuando el calor de Melilla se pegaba a la piel como una segunda capa de culpa. Era el día de la fiesta patronal de la Virgen de la Soledad, con procesiones que serpenteaban por las calles empedradas de la Medina. Incienso flotando en el aire cargado de sal y especias. Yo había quedado con un chico nuevo. Pablo. Un estudiante de la Universidad de Granada que pasaba el verano en casa de unos tíos. Nos encontramos en el mirador del Monte Anio, donde el viento del levante azotaba los pinos y la vista se extendía hasta las costas africanas. Un recordatorio constante de lo cerca que estamos del abismo. Pablo era diferente, rubio, de ojos verdes como el mar en calma, con una vulnerabilidad que me hacía sentir menos solo. Hablamos horas, de libros prohibidos y amores imposibles. Y cuando sus labios rozaron los míos, el mundo se detuvo. Fue tierno, urgente, un bálsamo para las heridas que nadie veía. Pero el destino de Melilla es caprichoso, como las corrientes que arrastran barcas de inmigrantes. Bajábamos del monte, riendo, con las manos entrelazadas por un segundo de descuido. Cuando lo vi, Adrián, al volante de su furgoneta de reparto, aparcada en la curva. Sus ojos se clavaron en nosotros como anclas. Frenó en seco. El chirrido de neumáticos rasgando el aire. Bajó de un salto. La cara roja de ira y algo más, miedo. Quizás. O vergüenza ajena. Miguel. Sube ahora mismo. Rugió, ignorando a Pablo que palidecía a mi lado. Intenté explicarme. Balbuceé excusas sobre solo amigos. Pero Adrián me agarró del brazo con fuerza, sus dedos hundiéndose en mi carne como garfios. Eres una vergüenza. ¿Qué coño haces? Papá se enterará y nos joderá a todos. Pablo se escabulló, murmurando un adiós que se perdió en el viento. Y yo me dejé arrastrar a la furgoneta, el estómago revuelto como el mar en tormenta. El trayecto de vuelta fue un infierno silencioso. Adrián conducía con las venas del cuello hinchadas, el humo de su cigarro llenando el habitáculo como una niebla tóxica. No me miró, solo mascullaba entre dientes, tú. El listo de la familia. El que lee libros y sueña con ser alguien. Y mírate. Jodiéndolo todo por una polla. Sus palabras eran veneno puro, destilado de años de represión compartida. De una masculinidad tóxica que nos habían metido a martillazos desde niños. Llegamos al piso. Y allí estaba mi padre, sentado en su sillón raído, con el periódico del día doblado sobre las rodillas. Adrián no esperó, lo soltó todo en un torrente. Tu hijo es marica. Papá. Lo he visto con un tío en el monte. Nos va a hundir a todos. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el zumbido del ventilador en el techo. Mi padre se levantó despacio. Su rostro una máscara de decepción grabada en arrugas profundas. Fuera de mi casa, dijo. No con rabia, sino con una quietud que lava la sangre. No crío desviados bajo mi techo. Me quedé paralizado. El mundo reduciéndose a un punto negro en el centro de mi visión.
Intenté hablar. Suplicar. Explicar que no era una elección. Que era mi esencia. Tejida en las fibras de mi ser como el hilo de las redes de mi padre. Pero las palabras se atascaron en mi garganta, ahogadas por el llanto que no llegaba. Adrián se giró, evitando mi mirada. Y murmuró, lo siento. Hermano. Pero la familia es lo primero. Salió al balcón a fumar, dejando que el peso de su traición me aplastara. Mi madre. Desde la cocina. Sollozaba en silencio, cruzando un rosario entre los dedos. Javier. El pequeño. Me miró con confusión. Como si yo fuera un extraño. Y en ese instante toqué fondo, no era solo el rechazo, era la fractura de todo lo que había fingido ser. Me encerré en mi habitación. La misma donde de niño jugaba a ser explorador en las dunas de la Restinga. Y me tumbé en la cama, sintiendo como el cuerpo se volvía pesado. Inerte. El dolor era un vacío. Un entumecimiento que se extendía desde el pecho hasta las puntas de los dedos. No lloré, solo existí en esa nada, preguntándome si valía la pena seguir respirando en un mundo que me escupía. Esa noche, el insomnio me devoró como las ratas en los muelles abandonados del puerto. Las horas se estiraron, marcadas por el tañido lejano de las campanas de la iglesia y el aullido ocasional de un perro callejero. Pensé en Karim. En Pablo. En todos los fragmentos de amor que había enterrado por miedo. Pensé en Adrián. Mi hermano. El que me había salvado de ahogarme en el mar de Crío. Ahora el verdugo de mi verdad. Al amanecer, con el sol tiñendo de oro las persianas, tomé una decisión. No era heroica, era supervivencia pura. Cruda como el viento saharaui que barre las calles. Empaqué una mochila con lo esencial, la foto familiar arrugada. Unos libros de Lorca que escondía bajo el colchón. Y el reloj de mi abuelo, que marcaba horas que ya no me pertenecían. Dejé una nota en la mesa de la cocina, no soy el monstruo que creéis. Solo soy yo. Perdonadme si podéis. Y salí. El umbral cruzado como un exiliado en mi propia ciudad. Caminé sin rumbo por las calles aún dormidas de Melilla. El peso de la mochila tirando de mis hombros como culpas no resueltas. Pasé por la frontera, donde los primeros moros formaban cola para el visado. Sus rostros una galería de esperanzas rotas. Me detuve en la playa de la Vieja. Esa franja de arena sucia donde los niños juegan al fútbol descalzos y las parejas se besan a escondidas. Me senté en las rocas. El mar lamiendo mis pies. Y por primera vez en horas, dejé que las lágrimas vinieran. No eran sollozos, eran un río silencioso. Salado como el agua que me rodeaba. Lavando la suciedad de años de mentiras. ¿Por qué yo? Me pregunté al horizonte. Pero el mar no responde, solo erosiona. Paciente. Implacable. El primer día fue un borrón de supervivencia. Dormí en un banco del Parque Hernández, envuelto en una manta raída que mendigué en el albergue de la Cruz Roja. El encargado, un viejo rifeño con cicatrices de la frontera, me miró con ojos que habían visto demasiado. Muchacho. Aquí todos huimos de algo. Pero el amor propio no se mendiga, se conquista. Sus palabras se clavaron en mí como espinas, recordándome que la huida no era libertad. Al mediodía, llamé a Pablo desde un teléfono público en la plaza de la Marina, su voz temblorosa al otro lado.
Fue un ancla. Ven a casa de mis tíos. No estás solo. Fui. Y en ese piso impersonal de la Avenida de la Independencia, con vistas a los bloques grises, encontré un respiro. Pablo me abrazó sin preguntas. Su calor deshaciendo el hielo en mis venas. Hicimos el amor esa tarde. No con la urgencia de antes, sino con una ternura que dolía de tan real. Eres valiente, Miguel, murmuró contra mi cuello. Yo no lo creí entonces, solo sentí alivio. Como si el cuerpo recordara lo que el alma había olvidado. Pero el clímax no tardó en llegar. Porque en Melilla, las noticias viajan más rápido que el viento. 2 días después, Adrián me encontró. Estaba en el mercado central, comprando pan y aceitunas con el poco dinero que Pablo me había prestado. Cuando su furgoneta se detuvo chirriando. Bajó con el rostro demacrado. Ojeras como moretones bajo los ojos. Tenemos que hablar, dijo. No como orden, sino como súplica. Lo seguí a un café en la calle Granada. Ese antro con mesas de formica y aroma a café solo y nostalgia. Pidió 2 carajillos. Y durante minutos. Solo bebió en silencio. Mirando la cucharilla como si contuviera respuestas. Finalmente. Habló, papá está destruido. No come. No habla. Mamá llora todo el día. ¿Y yo? Joder. Miguel. Yo no duermo pensando en lo que te dije. Sus palabras eran un torrente. Crudo. Sin filtros, confesó su miedo. No solo por la familia, sino por él mismo. Siempre supe que eras diferente. Y me aterrorizaba. Porque si tú podías serlo. ¿Y si yo sentía algo que no admito? Melilla nos come vivos con sus reglas. Hermano. La frontera no es solo alambrada, está en la cabeza. Escuché. El corazón latiendo con una mezcla de rabia y piedad. Por primera vez. Vi a Adrián no como el opresor, sino como otro prisionero. Encadenado por la misma masculinidad que nos había moldeado. Me echasteis como a un perro. Le dije. Mi voz ronca por el desuso. Me obligasteis a odiarme. Él asintió. Lágrimas rodando por sus mejillas curtidas. Lo sé. Y lo pagaré cada día. No fue un perdón inmediato, fue una grieta en el muro. Lo suficiente para que entrara luz. Le conté de Karim. De Pablo. De las noches en que el secreto me había hecho sangrar por dentro. Habló de su matrimonio. De las dudas que Lola ignoraba. De cómo fingir ser el hombre perfecto lo vaciaba. Al final. Nos abrazamos en la calle. Torpes como chavales. Y prometió mediar con mi padre. Dale tiempo. Dijo. Pero no vuelvas por obligación. Vuelve por ti. El regreso no fue un triunfo, fue un ajuste de cuentas. Lento y doloroso como la marea que sube. Mi padre me recibió una semana después. En el taller. Rodeado de redes rotas y anzuelos oxidados. No hubo abrazos, solo un siéntate seco. Hablamos horas. Él con su orgullo herido. Yo con mi verdad expuesta como una herida abierta. No lo entiendo. Hijo. Admitió al fin. Su voz quebrada. Pero eres sangre de mi sangre.
Y en esta vida, la sangre cuenta más que las normas. Mi madre cocinó esa noche un cuscús con 7 verduras, símbolo de bendición en su herencia rifeña. Y comimos en silencio, pero con los platos llenos. Javier, el pequeño, me dio una palmada en la espalda. Eres mi hermano. Marica o no. Enséñame a ligar como tú. Reímos. Y por primera vez, la risa no dolió. Adrián pagó su precio en cuotas, terapia en el centro de salud mental. Confesiones a Lola que pusieron a prueba su matrimonio. Noches de insomnio donde me llamaba a las 3 de la mañana para desahogarse. Somos espejos rotos. Miguel, me dijo una vez, bajo las estrellas en la terraza del bloque. Pero al menos ahora vemos los pedazos. Pablo se quedó, nuestro amor creció en las grietas. Visitas robadas a Granada donde caminábamos de la mano sin miedo, soñando con un futuro más allá de la frontera. No fue perfecto, hubo discusiones. Celos. El eco de viejos fantasmas. Pero era real. Como el sol que quema la piel de Melilla. Hoy, un año después, camino por la playa de la Hípica con Pablo. El mar rugiendo a nuestros pies como un viejo amigo. Mi familia no es un cuento de hadas, hay silencios. Miradas evasivas en las cenas. Pero también abrazos inesperados y preguntas tímidas de mi padre sobre ese chico tuyo. Adrián y yo reconstruimos puentes. Uno a uno. Con cervezas en el riff y confidencias al atardecer. Aprendí a amarme no a pesar de ellos, sino gracias al fuego que me forjaron. Y en las noches quietas, cuando el viento susurra secretos desde el desierto, me pregunto, ¿el amor verdadero es el que te rompe para reconstruirte? El mar no responde. Pero yo sí, sí. Lo es. Y en Melilla, donde dos mundos chocan, yo elegí el mío. El eco de esa elección aún resuena en mí como las olas que chocan contra los acantilados de la Restinga. Incansables. Moldeando la piedra con paciencia feroz. Después de aquella conversación con Adrián en el café de la calle Granada, los días se convirtieron en un baile precario entre el perdón y la recaída. Volví al piso familiar no como un hijo pródigo, sino como un superviviente que negocia su territorio. Mi habitación seguía igual, pósters descoloridos de fútbol en las paredes. El olor a madera vieja y salitre impregnado en las sábanas. Pero ahora, cada objeto era un recordatorio, el cajón donde escondía las cartas de Karim. El espejo agrietado que reflejaba un rostro más duro, con líneas prematuras alrededor de los ojos. Mi madre, con su instinto de madre rifeña, dejó platos de harina en la puerta cuando no salía. Sin palabras. Solo el gesto silencioso de quien sabe que el hambre del alma se cura con caldo caliente. Pablo se convirtió en mi faro. Pero no sin tormentas. Él venía de un mundo más abierto, Granada. Con sus teterías bohemias y manifestaciones por los derechos LGTB. Y Melilla le parecía un purgatorio claustrofóbico. Aquí todo el mundo te mira como si fueras una amenaza. Me dijo una noche. Acurrucados en su habitación prestada. El ventilador zumbando como un insecto enfadado. Yo lo abracé más fuerte, sintiendo su cuerpo tenso contra el mío. Y le conté historias de la ciudad para suavizarla, las fiestas del Ambali, donde judíos, musulmanes y cristianos bailan juntos hasta el alba, los atardeceres en el foso de la muralla, donde el sol pinta el agua de fuego. Pero sus dudas eran un espejo de las mías. ¿Cuánto tiempo más vas a jugar a dos bandas? ¿Miguel? ¿Familia o tú?
La pregunta colgaba en el aire como humo de incienso. Y yo no tenía respuesta, solo besos que posponían la inevitable confrontación. Mientras tanto, el trabajo en la ferretería de don José se volvió un refugio ambiguo. El viejo, con su delantal manchado de pintura y su acento ceutí arrastrado, fingía no saber nada. Pero sus palmadas en la espalda eran más suaves ahora. Como si reconociera al hombre que emergía de las cenizas. Los clientes, marroquíes con turbantes, españoles con camisetas del Real Madrid, seguían siendo los mismos. Pero yo los veía diferente, en sus ojos. Fragmentos de mis propias batallas. Escondidas tras sonrisas forzadas. Un día. Un chico joven. Apenas 20. Compró un candado y me miró demasiado tiempo. Sé lo que es esconderse. Murmuró al pagar, deslizando un número de teléfono en el bolsillo. No lo llamé, no por miedo, sino porque Pablo era mi elección. Y las elecciones duelen cuando cierran puertas. La verdadera prueba vino con la llegada del otoño. Cuando el levante trae arena del desierto y enfurece el mar. Mi padre sufrió un ataque al corazón, nada grave, dijeron los médicos del hospital comarcal. Pero suficiente para recordarnos la fragilidad de todo. Lo visité en la habitación aséptica. Con tubos serpenteando como venas artificiales. Estaba pálido. El bigote gris más desaliñado. Pero sus ojos. Esos ojos de pescador que habían escrutado horizontes infinitos. Me buscaron de inmediato. Siéntate. Hijo. Croó. La voz ronca por el oxígeno. No hablamos de lo otro, hablamos de redes rotas. De tormentas que arrastran barcas. De cómo la vida es un anzuelo que pica hondo. No quiero irme sin arreglar lo nuestro. Admitió al fin. Extendiendo una mano temblorosa. La tomé. Sintiendo las callosidades que contaban su historia. Y por primera vez. No vi rechazo, vi un hombre roto por sus propios miedos. Yo tampoco. Papá. Respondí. Y en ese silencio compartido. Algo se soldó. Adrián. Por su parte. Navegaba su propio infierno. Lola lo había confrontado después de su confesión a medias: si proteges a tu hermano pero no a ti mismo. ¿Qué clase de hombre eres? Se separaron temporalmente, ella se fue con Sofía a casa de su madre en la plaza de Torres Quevedo. Dejando a Adrián en un piso vacío que olía a cerveza rancia y arrepentimiento. Me llamó una medianoche. ¿Ebrio? La voz quebrada, la cagué. Miguel. Todo por fingir ser lo que no soy del todo. Fui a verlo. Cruzando las calles oscuras donde las sombras de la Medina susurran secretos antiguos. Lo encontré en el sofá. Rodeado de fotos familiares y botellas vacías. Hablamos hasta el alba, de su boda. De las noches en que había mirado a hombres en las tabernas y desviado la vista, de cómo mi salida del armario había sido el espejo que lo obligaba a mirarse. No soy como tú, dijo. Pero tampoco como ellos creen. Lo abracé. Hermano a hermano. Y en ese gesto liberamos un peso que nos había hundido durante años. La sanación no era lineal, había retrocesos. Una cena familiar en Navidad. Con el árbol improvisado de luces parpadeantes y el aroma a turrón y cuscús. Se torció cuando un tío lejano soltó un chiste sobre maricones en la tele. El silencio cayó como una red pesada. Mi padre carraspeó. Adrián tosió. Y yo. Con el pulso acelerado. Respondí, mejor maricón que hipócrita.
Tío. La mesa estalló en murmullos. Mi madre derramó vino por nervios. Pero Javier rió. Rompiendo el hielo, toma ya. Miguel. No fue eufórico. Pero fue un paso, la familia. Con sus grietas. Empezaba a respirar. Pablo y yo fortalecimos nuestro lazo en las pausas. Viajamos a Málaga un fin de semana. Escapando en un ferry que surcaba el estrecho como un puente hacia la normalidad. Allí. En la alcazaba bajo la lluvia fina. Caminamos de la mano. Besándonos en plazas donde nadie nos conocía. Esto es lo que mereces. Me dijo. Y por primera vez. Lo creí. De vuelta en Melilla. Enfrentamos juntos las miradas, un paseo por la Avenida del Mar. Donde los vecinos cuchicheaban. Pero él apretaba mi mano. Un ancla en la tormenta social. El precio se cobraba en formas sutiles. Mi padre. Recuperado. Volvió a las redes. Pero con menos fuerza. Delegando en mí las reparaciones. Enséñame tu mundo. Hijo. Me pidió un día. Y lo llevé a una charla LGTB en el Centro Cultural de la Plaza de España. Se sentó tieso. Escuchando testimonios que resonaban con los suyos. Y al salir. Solo dijo, la vida es más grande que el mar. Adrián. Reconciliado a medias con Lola. Empezó terapia de pareja. Confesando sus sombras sin etiquetas. No soy gay. Pero no soy el macho alfa que vendí. Me contó. Y yo. En mi interior. Curaba, escribí cartas a Karim. No para enviárselas. Sino para quemarlas en la playa. Liberando fantasmas. En la quietud de las mañanas. Cuando el sol se levanta sobre la Medina y los minaretes se tiñen de oro. Siento la paz como un bálsamo. No soy curado, soy entero. Con cicatrices que cuentan mi historia. La familia es un tapiz raído. Pero nuestro. Tejido con hilos de dolor y resiliencia. La primavera trajo vientos nuevos a Melilla. Esos sirocos suaves que despiertan las flores en los jardines del Parque Federico Silva y avivan las esperanzas dormidas. Mi vida. Sin embargo, seguía siendo un equilibrio inestable. Como caminar por la valla fronteriza, un paso en falso y caes al vacío. Pablo decidió quedarse más tiempo, sus tíos. Un matrimonio de jubilados con almas de artistas. Lo animaron a buscar trabajo en la ciudad. Encontró un puesto en una librería de la calle Lineros. Rodeado de tomos polvorientos que olían a tinta y aventuras lejanas. Aquí puedo ser yo. Me dijo. Apilando novelas de Almudena Grandes y poesía de Federico García Lorca, ese andaluz maldito que entendía el amor prohibido mejor que nadie. Nuestras tardes se convirtieron en rituales, caminatas por el monte Gurugú. Donde las cabras salvajes pastan entre ruinas fenicias. Y charlas profundas sobre sueños que no se atreven a salir de noche. Pero la familia no suelta tan fácil sus garras. Mi madre. Con su sabiduría callada. Empezó a invitar a Pablo a comer los domingos. Disfrazándolo de amigo de la universidad. Al principio. Fue incómodo, mi padre gruñía saludos desde su sillón. Adrián bromeaba torpemente sobre fútbol para romper el hielo. Y Javier interrogaba a Pablo sobre Granada como un detective novato. Entonces, ¿tú también eres? ¿Como Miguel? Soltó una vez. Con la inocencia brutal de la juventud. Pablo rió. Yo contuve la respiración.
Y mi madre intervino con un plato de pinchos morunos. Aquí comemos todos lo mismo. Corazón. Poco a poco. Las barreras cedieron. Pablo se ganó a mi padre hablando de barcos, había navegado en su juventud. Y a Adrián con anécdotas de manifestaciones que lo hicieron reflexionar sobre sus propios silencios. Sin embargo, el verdadero clímax de esa sanación llegó en el verano. Durante las fiestas del Blue. Cuando Melilla se transforma en un carnaval de luces. Música y máscaras. La ciudad palpita, desfiles por la avenida Juan Carlos I con trajes andaluces y rifeños entremezclados. Barracas donde se fríen churros y se bebe sangría hasta el amanecer. Adrián. En un arrebato de redención. Me propuso unirnos en la comparsa familiar. Hagámoslo por Sofía. Dijo. Para que vea que los tíos no se rompen por ser honestos. Dudé, las fiestas eran un hervidero de ojos curiosos. Chismes que volaban como confeti. Pero accedí. Y esa noche, bajo las farolas que iluminaban la plaza de la Legión, desfilamos, yo con Pablo a mi lado. No como amigo, sino como pareja. Manos entrelazadas bajo las mangas del traje. La multitud rugía. Pero en nuestro círculo fue un terremoto silencioso. Mi padre marchaba delante, erguido como un capitán, lanzándome miradas de orgullo contenido. Mi madre bailaba con lágrimas en los ojos. Y Javier gritaba vivas que ahogaban los murmullos. No todo fue rose. Un grupo de borrachos en la periferia nos rodeó. Escupiendo insultos, fuera. Degenerados. Esto es Melilla cristiana. Adrián se interpuso. Su cuerpo un muro, tócame a mi hermano y verás. Pablo y yo nos tensamos. Pero mi padre. El Pacífico. Levantó la voz, dejadlos. Son mi sangre. Los tipos se fueron. ¿Mascullando? Y en ese momento sentí el verdadero poder de la familia, no en la sangre, sino en la elección de proteger. Más tarde. En la playa desierta. Pablo y yo nos besamos con el sabor a pólvora de los fuegos artificiales en el aire. Sobrevivimos. Susurró. Yo asentí. Pero en el fondo sabía que la supervivencia era solo el comienzo. Adrián. Fiel a su promesa. Profundizó su cambio. Empezó a asistir a reuniones de un grupo de apoyo en el centro cívico. Hombres como él, heteros con dudas. Padres con cargas invisibles. No soy gay. Pero el mundo me hizo creer que ser vulnerable es pecado. Me confesó una tarde en el bar El Faro. Con vistas al puerto donde los barcos faenan al amanecer. Lola volvió. No con fanfarria. Sino con terapia compartida, Sofía. La niña de rizos dorados. Empezó a dibujar dos tíos guays en sus cuadernos. Preguntando inocentemente si yo era el novio de Pablo como papá de mamá. Esas preguntas infantiles eran puñales dulces. Recordándonos el costo de la verdad. Mi propio camino de curación tomó giros inesperados. Reencontré a Karim por casualidad en el zoco de la Medina. Entre puestos de alfombras y joyas bereberes. Él había cruzado la frontera legalmente. Trabajando ahora en un taller de reparación de móviles cerca de la estación de autobuses. Te echo de menos. Admitió. Sus ojos negros brillando con una mezcla de nostalgia y cierre. Hablamos horas. No de reavivar llamas. Sino de cerrar heridas, él había encontrado a alguien en Nador. Un amor discreto pero sólido. Tú me enseñaste a no tener miedo. Dijo.
y nos despedimos con un abrazo fraternal. El aroma a especias pegado a su ropa como un adiós perfumado. El precio se manifestaba en ausencias, amigos del barrio que dejaron de saludar. Susurros en la ferretería que don José acallaba con miradas fulminantes. Pero gané aliados inesperados, la dueña de la librería. Una lesbiana de 50 que organizaba lecturas queer en secreto. Me invitó a compartir mi historia. Leí fragmentos de un diario que había empezado a escribir, páginas crudas sobre el peso del secreto. El sabor de los besos robados. Y por primera vez sentí catarsis. No lástima. Eres un superviviente. Miguel. Me dijo después. Y sus palabras se grabaron en mí como un tatuaje invisible. En el trabajo. Ascendí a encargado, don José. Jubilándose. Me dejó las riendas. La ferretería necesita un hombre con agallas. Gruñó. Pero su guiño lo decía todo. Ahora. Sirvo a clientes con una sonrisa genuina. Recomendando cerraduras no solo para puertas, sino para corazones. Pablo y yo planeamos un futuro, él quiere quedarse en Melilla. Yo sueño con abrir un taller de reparaciones, no solo de barcos, sino de almas rotas. La familia se reinventa. Cenas donde se habla de todo, política fronteriza. Amores complicados. El último gol del Melilla. Mi padre. Con su salud frágil. Me pide consejos sobre cómo hablar con los jóvenes. Y yo le enseño. Paciente. Que el amor no tiene fronteras. Adrián y Lola navegan aguas turbulentas. Pero con Sofía como brújula. Encuentran puerto. Mi madre. La santa. Reza ahora por toda la familia. Tal como es. Y en las noches de luna llena. Cuando el mar susurra promesas al desierto. Pablo y yo nos amamos en la cala secreta. Cuerpos entrelazados como raíces en tierra árida. No hay finales felices perfectos, solo vidas que, como Melilla, se construyen en el borde del abismo. Vibrantes y reales. El verano de 2026 se presentó con una sequía feroz. El sol castigando Melilla como un verdugo implacable. Agrietando la tierra y los ánimos. La ciudad, acostumbrada a extremos, se replegaba en siestas eternas y terrazas sombreadas donde el ventilador luchaba contra el bochorno. Para mí, ese calor era metáfora, quemaba las últimas escorias de duda, dejando solo la esencia desnuda. Pablo y yo habíamos alquilado un piso pequeño en el barrio de la Victoria. Un ático con balcón diminuto desde donde se veía el perfil dentado de la sierra de Benitucí. Era nuestro refugio. Pagado con sudores compartidos, él en la librería. Yo en la ferretería. Decorado con libros apilados y una hamaca donde leíamos al atardecer. Sus piernas sobre las mías. El mundo reduciéndose a esa intimidad. Pero la curación familiar. Como el desierto. Guarda oasis y trampas. Mi padre. En un gesto de vulnerabilidad que me dejó sin aliento. Me pidió que lo acompañara a pescar. Como cuando eras crío. Dijo. Cargando las cañas en la furgoneta de Adrián. Salimos antes del alba. El puerto aún envuelto en niebla salina. El agua lisa como un espejo roto. Nos sentamos en el muelle. Anzuelos hundiéndose en la quietud. Y el silencio fue cómodo. No opresivo. Nunca te lo dije. Pero tu abuelo era diferente. Confesó de repente. Enrollando sedal con manos expertas.
Amaba a un compañero de barco. Lo escondió toda la vida. Murió solo en Ceuta. No quiero eso para ti. Sus palabras fueron un bálsamo inesperado, revelando capas que yo ignoraba. Pescamos doradas esa mañana. Y al volver, con las neveras llenas, sentí que el pasado se disolvía en el salitre. Adrián, meanwhile, enfrentaba su clímax personal. Su terapia lo llevó a un retiro en las montañas de Rif. Un viaje de 3 días con hombres de todo el estrecho compartiendo historias alrededor de fogatas. Volvió cambiado, barba descuidada, ojos claros, con un cuaderno lleno de reflexiones. Escribí sobre nosotros. Hermano, me dijo en el balcón de su piso. Ahora compartido de nuevo con Lola. Sobre cómo te envidié por tu coraje. Hablamos hasta tarde. Cervezas en mano. Y por primera vez, admitió atracciones pasadas que había enterrado, un beso adolescente con un amigo en la mili. Miradas desviadas en vestuarios. No me define. Pero existe. Dijo. Lola. Sentada a su lado. Asintió, y yo lo acepto. Porque el amor no es una caja. Sofía jugaba en el suelo con bloques. Ajena. Construyendo torres que no se caían. Sin embargo, el mundo exterior no era tan indulgente. Una tarde en la ferretería. Un cliente habitual, un guardia civil jubilado con bigote militar, me confrontó, oí que eres de esos. Cuidado. Chico, en Melilla. La gente habla. Su tono era paternal. Pero el filo de amenaza latía debajo. Respondí con calma, hablan porque temen lo que no entienden. ¿Quiere clavos o llaves? Se fue mascullando. Pero el incidente me revolvió las entrañas. Esa noche. Se lo conté a Pablo. Y en lugar de consuelo, surgió una discusión, deberíamos irnos. Miguel. A Granada. A Madrid. Aquí siempre serás el maricón del barrio. Sus palabras dolieron porque eran verdad. Pero también porque ignoraban mis raíces. Esa sal en las venas que me ataba a Melilla como una red. Esta es mi casa. Repliqué. Y la peleo. No la huyo. Nos reconciliamos en la cama. Cuerpos hablando donde las palabras fallaban. Pero la semilla de duda germinó. La familia se unió en una crisis compartida, Javier. El pequeño. Se enamoró de una chica marroquí del otro lado de la frontera. Ella. Aisha. Hija de un comerciante de Tetuán. Cruzaba semanalmente con visado. Pero su relación era un polvorín, familias conservadoras. Papeleo interminable. El espectro de la ilegalidad. Javier vino a mí una noche. Pálido como un fantasma, es como tú con tu secreto. Miguel. Me aterra perderla. Lo aconsejé desde mi herida cicatrizada, sé honesto. Pero protege lo que amas. El miedo es el verdadero enemigo. Ayudamos como pudimos, Adrián movió contactos en aduanas. Mi padre escribió una carta a la familia de ella. Apelando a la sangre compartida del estrecho. Mi madre cocinó bandejas de pastela para la cita formal. Al final. Aisha se quedó, no sin dramas, una discusión familiar que escaló a gritos en la Medina. Pero con una promesa de futuro. Javier me abrazó después, gracias por enseñarme a no esconder el amor. Ese acto fortaleció nuestros lazos.
Organizamos una barbacoa en la playa de la Mar Chica. Todos juntos, padres. Hermanos. Pablo. Aisa. Sofía correteando con conchas. El humo de las sardinas a la plancha se mezclaba con risas. El sol poniente tiñendo el agua de rosa. Mi padre brindó, por las familias que eligen. No las que nacen. ¿Fue torpe? Pero sincero. Y en ese momento, el círculo se cerró un poco más. Personalmente, empecé a dar pasos audaces. Me uní al colectivo LGTB local. Arcoíris del Estrecho. Organizando talleres en el centro juvenil. Hablé por primera vez en público. En una charla sobre el amor en la frontera. Mi voz temblando al principio. Pero ganando fuerza al describir el peso del secreto y la ligereza de la verdad. La sala, llena de jóvenes con ojos hambrientos. Aplaudió, un chico. Eco de mi yo pasado. Me dio las gracias con lágrimas, me salvaste sin saberlo. Pablo. En la primera fila. Me miró con orgullo que me hinchó el pecho. El precio persistía en sombras, llamadas anónimas a la ferretería. Grafitis en la puerta de nuestro piso, maricas go home. Los ignoramos. Pero erosionaban. Pablo y yo discutimos de nuevo sobre mudarnos. Él anhelaba una ciudad donde el amor fuera banal. No batalla. Te amo. Pero esto me agota. Confesó una noche. Bajo la lluvia repentina que azotaba el balcón. Lloré entonces. No de rabia. Sino de miedo a perderlo. Dame tiempo. Supliqué. Melilla me forjó, no la abandono sin pelear. Adrián. En su propio frente. Enfrentó un revés, su jefe en la empresa de transportes. Un machista empedernido. Lo marginó tras rumores sobre su hermano el raro. Renunció. Abriendo un taller de mecánica con Javier. Un riesgo que pagó con noches de cálculo y dudas. Es mi forma de redimirme. Me dijo. Lola lo apoyó. Embarazada de nuevo. Su vientre un símbolo de renovación. Mi madre. La Roca. Tuvo su momento de quiebre, una vecina chismosa la confrontó en el mercado. Pobre Fátima. Con un hijo así. Ella. Con fuego rifeño en los ojos. Replicó, pobre tú. Que no sabes amar sin juzgar. Volvió a casa radiante. Contándonos la anécdota entre risas. Y en ese orgullo. Vi su curación. Verano avanzado. El calor amainó. Trayendo brisas frescas. Pablo y yo renovamos nuestro compromiso con un viaje a las cuevas de la Restinga. Explorando pasadizos húmedos iluminados por frontales. Metáfora de nuestras profundidades compartidas. Me quedo. Decidió al salir. Cubierto de arena. Por ti. Por nosotros. El alivio fue un torrente. La familia florece en lo pequeño, domingos de paella en el balcón. Donde Sofía me pide cuentos de príncipes que besan príncipes. Mi padre. Con nieto en camino. Sueña en voz alta de legados que trasciendan la sangre. En el crepúsculo. Con el mar susurrando. Sé que la curación es un horizonte. No un destino. Somos supervivientes. Tallados por el viento y el agua. Más fuertes en nuestras fracturas. Otoño pintó Melilla con tonos ocres. Las hojas de los plátanos en la avenida del Generalísimo crujiendo bajo botas apresuradas.
Y el aire cargado de la promesa de lluvias que lavan el polvo acumulado. Para Pablo y yo. Esa estación marcó un capítulo de consolidación. Como las raíces que se hunden más profundo antes de la tormenta. El piso en La Victoria se llenó de vida, estanterías improvisadas con volúmenes de poesía queer, Ginsberg. Puig. Autores marroquíes censurados. Una planta de albahaca en el alféizar que perfumaba las mañanas. Y fotos nuestras pegadas en la nevera, uno en la muralla. Riendo contra el viento, otro en Granada. Besándonos bajo la nieve inesperada. Era un hogar. No perfecto. Pero nuestro. Un bastión contra las miradas que aún pinchaban como espinas. La dinámica familiar evolucionó hacia una normalidad frágil. Tejida con hilos de esfuerzo diario. Mi padre. Ahora abuelo en potencia. Se ablandó visiblemente, pasaba horas en el taller tejiendo redes no para pescar, sino para regalar a vecinos. Un hobby que lo mantenía las manos ocupadas y el mente quieta. Me invitaba a unirme. Y allí. Entre nudos y anécdotas de tormentas pasadas. Deslizaba preguntas, ese Pablo. ¿Te trata bien? Respondía con detalles, como cocinaba tajine con un toque granadino. Como bailábamos flamenco torpe en la sala. Y él asentía. Un bien. Bien que valía más que discursos. Una vez. Me dio un viejo amuleto bereber. Una mano de Fátima tallada en hueso, para que nada te toque el alma. Lo llevo colgado al cuello. Un talismán contra sombras. Adrián y su nueva paternidad fueron un torbellino de alegría y caos. El nacimiento de su segundo hijo. Un varón llamado Tomás. Llegó en una noche de levante furioso. Con Lola gritando en la sala de partos del hospital. Yo estuve allí. Sosteniendo la mano de Adrián en la sala de espera. Sudando más que él. Cuando el bebé lloró por primera vez. Mi hermano rompió en sollozos, míralo. Miguel. Tan puro. No le dejaré cargar con nuestras mierdas. Tomás. Con ojos como los de su padre. Se convirtió en el pegamento, lo mecíamos turnándonos. Pablo cantándole nanas en árabe que aprendió de mi madre. Sofía celosa al principio pero luego protectora como una leona. Las visitas al piso de Adrián se volvieron rutina. Con pañales y risas mezcladas. Y en esos momentos, el lazo fraternal se reforzaba. Forjado en pañales sucios y confidencias a media voz. Javier y Aísa. Por su parte, navegaban su propio drama romántico con la intensidad de la juventud. La frontera. Esa herida abierta. Complicaba todo, visados que expiraban. Familias que presionaban por bodas tradicionales. Una crisis estalló cuando el padre de Aísa, un comerciante estricto, la obligó a volver a Tetuán por estudiar. Javier. Desesperado. Vino a nosotros, no puedo sin ella. Movilizamos la red familiar, mi padre apeló a viejos conocidos en aduanas. Adrián ofreció trabajo temporal en su taller. Mi madre envió paquetes de comida como puente. Al final, Aísa regresó con una beca en la universidad local. Y su compromiso fue un asunto discreto en la mezquita de la Medina. Bendecido por un imán progresista. Javier me abrazó después. Con anillo nuevo en el dedo, tú me enseñaste. Hermano. El amor se defiende. No se esconde. En mi trabajo. La ferretería floreció bajo mi mando. Expandí el inventario a herramientas ecológicas, pinturas sin plomo. Cerraduras inteligentes. Atrayendo a una clientela joven y diversa.
Don José. Desde su retiro en un piso con vistas al mar. Me visitaba semanalmente, lo estás haciendo mejor que yo. Chico. Pero el éxito trajo envidias, un proveedor. Un tipo rudo de Málaga. Cortó tratos al enterarse de mi situación. No negocio con desviados. Espetó por teléfono. Dolió. Pero respondí con frialdad, entonces. Pierdes un cliente leal. Encontré alternativas locales. Moros emprendedores con ética de hierro. Y el negocio no solo sobrevivió, sino que creció. Pablo. En la librería. Organizó su primer evento, una lectura de El corazón de la piedra agolpada de Juan Goytisolo. Con debates sobre identidades en el estrecho. Invitó a todo el mundo, incluida mi familia. Y la sala se llenó, jóvenes queer. Inmigrantes. Curiosos. Leí un pasaje sobre amores prohibidos. Mi voz firme. Y al final. Mi padre aplaudió desde el fondo. Un gesto que valió más que ovaciones. Después. En la cena que siguió en un restaurante de la calle Santa Isabel. Charlamos de libros como si nada, él recomendó Memorias de pescadores. Yo poesía de Gil de Viedma. Era progreso. Sutil pero real. Los retrocesos venían en oleadas. Una noche. Volviendo de un cine al aire libre en el parque. Un grupo de adolescentes nos hostigó, piedras pequeñas. Insultos que rebotaban como ecos de mi juventud. Pablo se paralizó. Yo lo protegí instintivamente. Gritando hasta que un vecino intervino. En casa. Él lloró, no aguanto más esto. Discutimos. Voces altas que atronaron el piso. Pero al amanecer. Con café humeante. Nos prometimos terapia de pareja. Encontramos un psicólogo en el centro de salud. Un andaluz empático que nos ayudó a desentrañar miedos, el mío a la pérdida de raíces. El suyo al estancamiento. El amor es un puente. No una jaula. Nos dijo. Y lo internalizamos. Paso a paso. La familia pagaba en monedas emocionales. Mi madre sufrió un bajón. Recordando su propia juventud dividida entre culturas, lloró en mis brazos una tarde. Confesando, temo que el mundo os rompa. La consolé con historias de resiliencia. Y juntas cocinamos un couscous que alimentó el alma. Adrián tuvo una recaída. Bebiendo solo después de una pelea con Lola sobre espacios personales, lo recogí en el bar. Lo llevé a casa. Y al día siguiente. En el taller. Sudamos arreglando un motor en silencio solidario. Pero los momentos de gracia abundaban. Navidad en la playa. Con hoguera y villancicos mixtos, zambomba y bendir. Sofía y Tomás durmiendo en mantas. Pablo contando estrellas. Mi padre. Con Tomás en brazos. Murmuró, la familia es esto. No sangre sola. Javier y Aísa anunciaron boda para primavera. Uniendo tradiciones en una ceremonia híbrida. Personalmente. Escribí mi primera historia corta. Redes del estrecho. Sobre un chico que aprende a nadar contracorriente. La publiqué en una revista local. Y las respuestas, cartas de lectores que se veían reflejados, me validaron como nunca. En el umbral del invierno. Con lluvias torrenciales inundando calles. Pablo y yo renovamos votos informales en la cueva de trogloditas. Velas parpadeando, por los puentes que construimos. La familia. Dispersa pero unida. Es mi ancla. Y así.
En la danza eterna de avances y caídas. Encontramos ritmo. Invierno envolvió Melilla en un manto gris. Las nubes bajas sobre el estrecho descargando lluvias que convertían las calles en ríos efímeros. Lavando el polvo pero no las memorias. Para mí, esa estación fue de introspección. Un paréntesis donde el frío exterior reflejaba el endurecimiento interno. Pero también la calidez que había cultivado. El piso con Pablo se convirtió en nido, tardes de té marroquí y películas en blanco y negro. Su cabeza en mi regazo. Discutiendo tramas como si fueran dilemas vitales. Somos como esos personajes. Decía él. Rotos pero enteros. Yo sonreía. Trazando mapas invisibles en su piel. Agradecido por esta quietud ganada a pulso. La familia. En su evolución. Alcanzó un equilibrio precario pero esperanzador. La boda de Javier y Aísa fue el eje, una ceremonia en la iglesia de Los Ángeles para la rama española. Seguida de una gualima en la Medina para la rifeña. Un puente cultural que Melilla aplaudió con curiosidad. Yo fui padrino. Vestido con traje andaluz y turbante simbólico. Pablo a mi lado como testigo. Mi padre caminó con Aísa al altar. Su brazo tembloroso un gesto de aceptación, Adrián dio el discurso. Torpe pero sincero, el amor cruza fronteras. Como nosotros. Sofía esparció pétalos. Tomás balbuceó. Y mi madre lloró de alegría. Su rosario guardado por una vez. La fiesta. En el salón del casino militar. Fusionó flamenco y nahua. Bailes que unieron generaciones. En la pista. Bailé con Pablo. Ignorando ceños fruncidos. Y por primera vez. No fue acto de rebeldía. Sino celebración. Posboda. Las dinámicas se asentaron. Mi padre. Con artritis calmada por medicinas nuevas. Empezó un club de lectura informal en el bar del barrio, pescadores discutiendo novelas de Delibes. Y me invitó, trae a tu chico. Leímos Los girasoles ciegos. Debatiendo ceguera emocional. Y en las pausas. Compartía anécdotas de su juventud. Amores no confesados que humanizaban su figura. El mar enseña humildad. Decía. Y yo absorbía. Hijo atento. Adrián. Padre de dos. Equilibró su vida con maestría. El taller prosperó. Contratando a Karim, reencuentro casual que sellamos con un café sin rencores. Eres familia ampliada. Le dijo Adrián. Y Karim. Con su sonrisa eterna. Aceptó. Lola. Con Tomás en cadera. Volvió a trabajar como enfermera. Y sus charlas nocturnas con nosotros sobre maternidad y masculinidades fluidas tejían lazos inesperados. Una vez. Borracha de vino dulce. Confesó, al principio te odié. Miguel. Por complicarlo todo. Ahora. Te agradezco por salvar a mi marido de sí mismo. Javier y Aísa se mudaron a un piso en la perla de la Mediterráneo. Navegando la luna de miel con discusiones sobre tradiciones, ella queriendo velo en visitas familiares. Él defendiendo igualdad. Mediábamos como tíos. Recordándoles que el matrimonio es forja. No fragua. En lo profesional. La ferretería se expandió, abrí una sección online. Entrega sanador vía contactos de Karim. Puenteando la frontera. El incidente con el proveedor malagueño se resolvió en corte, discriminación probada. Compensación que invertí en equipo. Don José. Orgulloso.
Colgó un cartel, Miguel Ángel. El corazón de Melilla. Pablo y yo. Fortalecidos por terapia. Enfrentamos sombras. Una crisis surgió cuando su ex, un granadino voluble, lo contactó por redes, removiendo inseguridades. Celos me carcomieron. Noches de silencio helado. Pero lo resolvimos hablando crudo, eres mi elección diaria. Le dije. Y él, y tú mi hogar. Viajamos a Chefchaouen, pintando casas azules como metáfora de renovación. Besándonos en riads donde el tiempo se detenía. El colectivo arcoíris creció, organicé un orgullo discreto en la playa. Banderas arcoíris flameando contra el viento. Con familias enteras, la mía incluida, marchando. Mi padre portó una. Incómodo pero firme, por mis hijos. Fue catártico. Lágrimas mezcladas con arena. Los precios se diluían, chismes se apagaban. Aliados surgían. Mi madre. Ahora abuela activa. Enseñaba a Tomás palabras en Darilla. Cuenteando herencias. Primavera asomó. Flores estallando en los jardines. Celebramos aniversarios, el de mi salida. Con cena familiar donde Adrián brindó, por el coraje que nos salvó a todos. En la cala secreta. Pablo y yo. Al alba. Hacemos planes, hijos por adopción. Viajes al Sáhara. La vida no es idílica, discusiones surgen. Miedos acechan. Pero enfrentamos con herramientas afiladas. La curación es ciclo, romper. Sanar. Crecer. En Melilla. Al filo del mundo. Elegí brillar. ¿Y el mar? Testigo eterno. Asiente con su rugido.